En 2008, el Servicio de Neumología del Hospital Infanta Sofía identificó la necesidad de rehabilitar al paciente respiratorio de una manera saludable, recorriendo calles y parques de su entorno cercano, pues acudir al gimnasio resulta dificultoso por sus características. Es lo que hizo que en el 2014 nos pusiéramos en contacto con el ayuntamiento buscando la ayuda de los topógrafos, porque un paseo para una persona que va con oxígeno y que tiene mucha fatiga no es fácil. Entonces hay que buscar un recorrido que tenga una inclinación lo menor posible, que tuviera la posibilidad de acceder a puntos de recarga de luz para los concentradores de oxígeno que fueran farmacias o lugares públicos, también dispusiera de un apoyo de transporte público y sumar un número de kilómetros adecuados a la zona donde vive sin tener que distanciarse y pudiendo volver al domicilio. La ciudad se mapeó y se elaboró un proyecto de 6 kilómetros caminables que cumplieran con estos requerimientos. En 2016 se lanzó la iniciativa y se consiguió incluso que grupos de pacientes disfrutaran de los paseos terapéuticos haciéndose compañía. La pandemia lo paralizó todo e incluso por vandalismo se perdieron las marcas establecidas. Y ahora, en 2024, el Ayuntamiento de San Sebastián de los Reyes ha retomado un proyecto esencial para el pronóstico y la calidad de vida de estas personas. Actualmente las placas disponibles se encuentran en el propio hospital, así como en la Plaza de la Constitución, desde donde partió un paseo grupal para inaugurar el regreso de esta propuesta en la Semana de la Salud. Una iniciativa que permite conocer las rutas tanto del centro urbano como en las zonas más alejadas, así como la disposición de un código QR en el que consultar información relevante de puntos de recarga, descanso y transporte público. Hay 3 rutas. La ruta número 1 se puede decir que es la que menos dificultad tiene, que es un poco más el casco urbano. En la ruta 2, esa tiene una dificultad media y se abre más hacia el municipio para que se pueda andar más. Y en la ruta 3, esa se puede decir que es la que más dificultad tiene, o para las personas que tengan más capacidad pulmonar para que puedan caminar mucho más. Desde el centro hospitalario se prescriben los paseos terapéuticos, pero lo importante es que la sociedad ayude a ponerse en la piel de estos pacientes que sufren fatiga, cargan con oxígeno y se enfrentan a limitaciones constantes, como calles estrechas y tramos con mucha inclinación que afectan a su capacidad respiratoria.